Oh, kadokave ason adap keme kardom. Lasi pini abang dak Ronggangther mate Hidilangso ahavar along bongkrok inauguration po. La mate labangso bongkrok kangpu amei padoponji, alui aman pen chophapon. Ilitum Karbi Anglong Autonomous Council a CEM aphansi chohangpon labangso bongkrok kepangpuponji aphan. Jo. Lasi non sikdangponbomlo. Jo. Kadokave pu, jo. Pu abangke dak Atur Kimi Youth Club along president lo, pu lang hoi. Oi president. Pu. Oh. Atur Kimi Youth Club president. Kardom, upai avelo, mek along le 2 din bak dolo. Si kedang na. CEM sir vang pusi pu, pini nelitum Ronggangther Dengya arong along la. Bongkrok. Bongkrok lo, horbong la. Inauguration aphan. Jo, lapu ke secretary. Dak Atur Kimi Youth Club secretary lo. Kardom, adap keme kardom. Monit aphai abang sene chetong do ilang ya. Jo, la thonam lang ta jo. Meya lo. Lapu ni do lap lo. Oh, pu nimarli atum abangke jo la CEM sir aphan abang. Sa kipi aphan sikdangbomlo jo. Oh, lapuson jo vangbomlo, vangbomlo. Ali la lon chipiponbomlo non jo, kadokave rat atum sami dang ini prong ason jo. Vangbom lang nonsi vangbom lang ta.